чохь: «إنما المؤمنون إخوة», бусулба нах берриге вежарий бу бохуш хилчахь, ахь къестабо тӀаккха вежарий, ахь дӀакъехкабо тӀаккха вежарий, ахь кхоадо хьайн даьхни бусулбачу нахана. Хьо ца хьожу мискачу нахе, гӀийлачу нахе, гӀелвелла охьавоьжучуьнга ца хьожу хьо, валлахӀи, хьайн даьхни хьуна пайда хир ма бац. Хьо хьожуш мел воцу хьайн даьхница, хьайн лахарчунна, хьайн лакха ма хьежа, хьо вузур вац цкъа а. Хьо цкъа а вузур вац хьайн даьхнех, и даьхни дукха мел хили сутара валар бен хуьлуш хӀума дац цуьнан. Лераме бусулба стаг, хьо кийча хила, хьайн даьхнинга хьо Ӏеха ца вайта, Дела хьахорах, Дела цхьаъ варх, Далла Ӏибадат дарх. Имам Ахьмада дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хуьлда цунна. АллахӀ Дала аьлла-кх аьлла, къудсий хьадис ду хӀара: «إنا أنزلنا المال لإقام الصلاة وإيتاء الزكاة». Дала ша даьхни делла-кх боху, ламаз дайтар дуьхьа, закат дӀадалийтар дуьхьа. «ولو كان لابن آدم واد», боху Дала. Цу Адам кӀантана, вайх адамаш муьлхха ду-кх и стаг, зуда, цунна ша цхьа вад, цхьа аре дӀаелчахь, «لأحب أن يكون إليه ثان», шозлагӀа шен елира аьлла дагатосур ма дара цунна. ШозлагӀниг ша цунна елча, «لأحب أن يكون إليهما ثالث». Цунна юкъа дезар дара кхоалгӀаниг елира шен. КхоалгӀаниг елча, диъолгӀа езар, пхиъолгӀа, пхиъолгӀа, массо а дӀа мел дали кхин а сов езар яра цунна, кхин а лакха хьожур вара иза, да. «ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب». Оцу Адам тӀаьхье гай юзуш яц-кх боху Дала, латтано бен, латто Ӏабо-кх иза. «ثم يتوب الله على من تاب». Амма Дала тоба динчун тоба къобалдеш тӀевоьрзуш ву иза. Масане го вайн дукхахберш Дала даьхница зийнарш, Дела нийса хир болчу новкъах дӀатуьллуш. Церан ког дӀашерш нийса хир болчу новкъаха и даьхни бахьана долуш, ма доккха дакъазалла ю-кх оцу даьхнинга ша Ӏехавайтинчун. Иштта Бухари чу, Муслим дийцина хьадис ду хӀара Абу ХӀурайратера, Дела реза хуьлда цунна, шена хезира аьлла элчано дуьйцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа кхо стаг вара аьллера элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бану Исраилаш юккъахь, أبرص وأقرع وأعمى. Барас олуш йолу проказа, тӀеди ун олу вай цунах, и хьакхаделла стаг вара, وأقرع, коьрта тӀехь меш йоцуш кӀунзур болуш стаг, وأعمى, бӀаьрзе волуш кхо стаг вара аьлла. АллахӀ Далла лиънера уьш зе, Дала цаьрга малик дахийтира, элира элчано, Ӏалайхиссалам. Дуьххьара и малик деара, и шена тӀеди ун цамгар йолчу стагана тӀе. Цо элира-кх цу стаге, малико, адам хьесапе даьлла: «أي شيء أحب إليك؟» ХӀун хӀума ду хьуна уггар дукха дезаш дерг? قال, цо элира-кх, дерриге шен дегӀ тӀеди ун кхетта дахкалуш волчу стага элира-кх, цунна хӀун дезар ду уггар дукха? Хаза хир долу дегӀ, хаза хир долу чкъор дезар ду-кх цунна нахах тера. Цо элира-кх: «لونا حسنا», хаза бос безар-кх шена, «وجلد حسن», хаза чкъор дезар-кх шена нахана санна, «قد قذرني الناس», нахана боьха хета ша иштта хилча. Цу меттехь Дала даийтина долу малико цунна тӀе куьг хьаькхира. فذهب عنه, цунах и цамгар дӀаелира тӀаккха. Цунна хаза хир болу бос белира Дала, хаза хир йолу чкъор делира цунна. Цул тӀаьхьа элира цо: «أي المال أحب إليك؟» Даьхни муьлхарг ду хьуна дукха дезаш дерг? ТӀаккха оцу стага элира-кх: «الإبل», эмкалш еза шена. Юха цул тӀаьхьа тӀуьск болчунна тӀе вахара, тӀедахара и малик адам хьесапе даьлла. Цо цуьнга элира: «ХӀай тӀуьск берг, хьуна уггар дукха дезаш хӀун ду?» аьлла. Цо элира: «Хаза хир йолу месаш ю-кх», аьлла. Нехан хаза месаш ю, шен яц и месаш аьлла. Цо цуьнан коьрта тӀе куьг хьаькхира, цо коьрта тӀе куьг хьаькхча, цуьнан меш хьалаевлира, Делан пурбанца. Цу стаге хаьттира цо: «فأي المال أحب إليك؟» Даьхнех муьлхарг ду хьуна уггар дукха дезаш долу даьхни? قال: «البقر», бежнаш дезара шена дукха. قال, цо элира: «فأعطاه بقرة حاملا». Доьза, бахка болуш болу ятта белира цунна цо, Делан пурбанца. Цо элира: «Дала беркат дойла хьуна цунна». Цул тӀаьхьа и малик адам хьесапехь дахара, وأتى الأعمى, бӀаьрзе стаг волчу деара и малик. Цо цуьнга элира: «أي شيء أحب إليك؟» Уггар дукха дезаш хӀун ду хьуна? Цо элира: «يرد الله إلي بصري», Дала шега шен бӀаьрса юхадаладар, и дара-кх шена уггар дезарг. Цуьнца шена нах ган, Делан Ӏалам Дала кхоьллинарг шена ган, и бӀаьрса дезаш вара-кх ша. Цо цуьнан юьхь тӀе куьг хьаькхира, цунна Дала бӀаьрса хьаделлира шен пурбанца. Цо цуьнга хаьттира: «Даьхнех уггар дукха дезаш муьлхарг ду хьан даьхни?» Цо элира: «الغنم», уьстагӀий деза шена. Цунна цо уьстагӀ белира, Дала хьуна цуьнгахь беркат дойла аьлла, дӀавахара иза. Цул тӀаьхьа и дебаш, оцу эмкалш еллачун ТӀедиуна хьакхаделлачун эмкалш дебаш-дебаш совъевлира. Кунзул болчун меш хьалаевллачун бежнаш дебаш-дебаш, дебаш совдевлира цуьнан. БӀаьрзе хиллачун уьстагӀий дебаш-дебаш, дебаш совдевлира церан, шортта а хилира церан. Цул тӀаьхьа цхьа миска стаг куьце даьлла юха уьш зуьйш юхадеира цаьрга малик. Да а деана малик, и хӀора а юханехьа зе а хӀоьттира иза. И Дала барас цамгар шена тӀера дӀаяьккхинарг волчу дахара, и цо элира цуьнга: «Баккъала ма хало кхаьчна шега хӀокху новкъехь. Хьуна хаза бос белла, хьуна хаза чкъор даьхний делла, хьуна эмкалш елла волчу Делах дуй бууш доьху ша хьоьга, оцу Делан цӀарца, оцу АллахӀан дуьхьа лоха шена цхьа эмкал». Аьлла, и гонах ваьлла хьаьвсича, цо элира: «إن الحقوق كثيرة». Шен хьакъаш дукха ду, шен дан дезаш гӀуллакхаш дукха ду хьол хьалха, хьан дӀаваьлла шен гучура. Цо элира цуьнга: «Хьо хьалха барас олуш йолу тӀедиуна хьакхаделла цамгар йолуш нах хьоьх къехкаш бацара аьлла, миска вацара хьо аьлла, Дала делла дацара хьуна и даьхни, Дала дӀа ца яьккхира хьоьх и цамгар». Хьалераме бусулба стаг тахана вайна а хийлаза цамгар хилла, цомгуш хилла волу стаг Дала и тавой даьхни лой ма хуьлу, хила герга дуй те Дала тахана вай иштта зуьйш? Стага хӀун элира цуьнга тӀаккха? «لقد ورثت لكابر عن كابر». Шел баккхий-баккхийчарах ирс оьцуш хьакхаьчна даьхни ду шен. Пуьчаш доьттира цо цуьнга. ТӀаккха оцу малико элира цуьнга: «إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت». Нагахь санна ахь шена пуьчаш биттахь, Дала хьайн хьалха ма-хиллара хьола тӀе вуьгийла хьо. Дахара и юха цул тӀаьхьа и малик адам куьце даьлла, къечу стеган куьцехьа, и туьска хилла волчунна. Циге дахана цуьнга элира цо, и цуьнга аьлла долуш долу хӀума: «Хьайн Делан дуьхьа ло шена сагӀина бежана». Цо элира: «Шен хьолаш, гӀуллакхаш дукха ду хьуна тӀекхачале, хьо саннарш меца нах дукха гина шена, дӀавала шена гучура». Цо элира: «Хьо вацара хьайн коьрта тӀехь меш йоцуш, Дала хьуна хаза меш ца елира. Хьо вацара хьайна даьхни дезаш, Дала хьо са ца ваьккхира цуьнгахь. Ца ваьккхира, и хьал шена шен дайшкара дина кхаьчнара». Цо элира цуьнга: «Нагахь санна ахь шена пуьчаш биттахь, فصيرك الله إلى ما كنت. Дала хьо мел хилча хьалхалерчу хьоле вуьгийла хьо». Цул тӀаьхьа бӀаьрзе хилла волу стаг волчу деара и малик. Цо цуьнга элира-кх, миска стаг ваьлла, некъахо вара ша. Шена баккъалла а некъа тӀехь, некъах тилавеллера ша. Тахана ша хьоьга тевжинера-кх, хьуна хаза хир долу бӀаьрса хьаделла волчу Делаца ша дехар-кх хьоьга, цхьа уьстагӀ лур бара ахь шена. И бӀаьрзе хиллачо элира-кх: «قد كنت أعمى, бӀаьрзе вара хьуна ша. فرد الله بصري, Дала шен бӀаьрса юха делира хьуна ша. وفقيرا, миска стаг вара ша, فقد أغناني, АллахӀа хьал деллера хьуна шена. فخذ ما شئت, хьайна деза уьстагӀий, хьайна дезачул хьаэца ахьа. فوالله, Делах ша дуй ма бу хьуна, ша тахана хало ма ца йо хьуна. АллахӀан дуьхьа хьайна езарг хьаэца ахьа. Хьайна беза уьстагӀ, хьайна безачул хьаэца ахьа цу юкъа. Шена уьш АллахӀа белла бара хьуна. Делан цӀе яьккхича цуьнан дог хьашаделира, хьастаделира, Далла хастам бира цо, шукур дира цо. АллахӀа Къуръан чохь хӀун боху: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Аш шайна деллачун баркалла алахь, ша сов доккхур ду шуна и даьхни, боху Дала. ТӀаккха оцу малико элира-кх: «أمسك مالك, Ӏаддита хьайн даьхни, ша хьашт дац цуьнга. Делахь шу Дала зийнера, АллахӀ Дела хьуна реза ву хьуна, хьан даьхни дебар ду хьуна. АллахӀ вукхаьршинна оьгӀаз вахана хьуна, цаьршинна даьхни дӀа а дер ду, хьалхалерчу хьоле воьрзур ву хьуна шена». Лераме бусулба нах, масане гина вайн Дала шена хьал делларг, и гуттар а хьал шен ирхдер ду моьттуш, даимна хьала а вуьду, и хьал цӀеххьашха карара дӀа а долий вуьсу и стаг, тахана вай буьйцуш санна Дала зийна. Тахана а Дала зуьйш иштта хьадохьуш ду хӀара вай масална далийна дийцар ду, баккъалла а оцу дийцаршкахь хаза тергам, тидам бу вайн, вай даьхнаш делча вай Ӏеха ма дойла-кх оцу даьхнино. АллахӀ Дала вай лардойла-кх вай Ӏехор долчу даьхнех. АллахӀ Дала вай кхачаме долу даьхнаш лойла вайна. Оцу лекха хир волчу Дела вай даьхнашкахьа пайда а, беркат а дойла вайна вен доьзалшкахьа. Лераме бусулба нах, шу хила баккъалла а вовшийн вай накъостий, шу хила даимна цхьа куьг долуш. Берриге бусулба нах, Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, цхьана дегӀе тера бу: «إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالسهر والحمى». Баккъалла адам, бусулба нах берриге а цхьа дегӀ санна бу, цунах цхьа меже лазъяьлча, дерриге дегӀ хоржаярций, дайярций я хьеме хуьлу, лазаре хуьлу, лазаме хуьлу и дегӀ. ХӀунда пӀелг лезча, кхел лезча, вай дерриг дегӀ синтем байна ма хьийза, цамгаро дӀалоций. Цхьа кхел лазар аьлла, дерриге дегӀ лозуш хуьлу вай. Оцу кеппара бусулба нах вовшийн дог лозуш, къинхетаме хила беза, вовшех хьовсуш хила беза, дехниг ша доьзале Ӏеха ца войтуш, Дела хьахорх, Далла тӀе болх билларх, оцу АллахӀ Дала бохуш долу фарзаш Дала вайна тӀедехкинарг кхочушдарца. Хьаллераме бусулба нах, оцу АллахӀ Дала шен нийса хила болу новкъа тӀехь нисдойла вай, оцу лекха хир волу.